Тахана массарна а хаза ладоьгӀна хир ду деношкахь хилла долу инцидент Австрехь. Валар хилла Анзори. Сан жимчохь вешан СарӀели керахь. Со аса СарӀели воккхал вош ву, сан цӀе БайӀела ю. Цу шиннан харц бакъ иза, Австрехь шен закон ду, шен Ӏедал ду. Оцу судо къастор ду. И къаьстинчул тӀаьхьа гуш хир ду бакъ-харц мила ву. ХӀокху заман чохь йоккхуш йолу хан хало а, атта а ла кхоьллина ду вай. Вайл хьалха бахкийтина эзаршкахь болу пайхамарш, эзаршкахь болу эвлаяаш, вайна чул чӀогӀа халош гуш, аттош гуш, хӀокху дуьнен чу дӀабахана бу. ТӀаккха ша аса Анзорин гергара стаг ву, накъост ву бохуш, цхьа котам аз дина, и цхьа накъост ву оцу чохь къамелаш деш. Накъост, хьоьга боху ас, хьан чохь нана яц, хьан чохь йиша яц, хьан чохь зуда яц. Хьо е хӀун ю те, е? Нохчийн Ӏедалехь, бусалба динехь, муьлха динехь ду ахь дуьйцуш долу къамел? Эзони чохь воьтур вуй, эзони чохь хӀара дийр дуй? Вай дуьнен чохь йоккхуш йолу зама, цхьаллица а суна хеза дац хьуна, девна юкъехь, нана юьйцуш, йиша юьйцуш, зуда юьйцуш. Хьо котам хилла дӀаяханехь аса Австри, котам хилла хууш деш, чекх хӀунда ца йолу хьо и котам я? Хьуна гун да Ӏаш берш, сан гергара нах бу хьуна шорта цигахь. Хьо котам аз дина хӀокху чохь, хьо мила ю, хьо хӀун ю, хьажа тӀаьхьабаьхна нах бу хьуна, хуур ду хьуна суна. Ахь дина долу къамелан жоп лур ду хьуна со, цуьнан ваша ву хьуна сан, сан БайӀела ю хьуна. Сан сурташ ас хьуна метта чу дохку хьуна, хьуна езахь домовик нийга дӀайоуьйтур ю хьуна ас. Со нахехь цхьаллица а уьттуш ца лелла хьуна. Ӏожаллехь ведда лелаш вац хьуна со, я валар кхоьруш вац хьуна со. Хьо санна котам аз дина. Хьо кхахьпа ду-м ца хаьа суна. Хьо проститутка ца хилча, хьайн къамелаш чу гӀур дийр ма дац. Хьо чу вахча хьайн нанна а, йишина а, зудчунна дуьхьал муха хьоьжу хьо, и санна долу къамелаш деш? ХӀей, геза, хьо мила ю хаийта? Хьайн адрес хьадийца, дӀахӀоттае хьайн сурт хӀокху чу ас санна. Со меттехь ву хьуна, со гӀалахь, сан адрес массарна а хаьа хьуна, сан телефон а хаьа хьуна. Цу шинна шаьшшинна дика хуур ду шаьшшинна харц-бакъ мила ву. Муьлххачунна тӀе а хӀотталора хӀума. Цхьаъ харц хир ву, цхьаъ бакъ хир ву. Харц юьйцург харц юьйцуш хир ву. Церан австрийский Ӏедало къастор ду хӀара. Харц-бакъ мила ву. Хьо мила ву, хьо судхо ву? А? Хьо цӀахь цхьа а хӀума дика болх бина вахана вац со цига дӀа. Хьо котам хилла дӀаяханехь, котам хилла чекхъяле, геза. Проститутка ду хьо, хӀинца ца хила йиш яц хьуна проститутка. Хьуна улле бо лелаш болу накъосташна вовза хьуна со. Хьайн накъосташка хатта мегар ду хьуна со мила ву аьлла. Цара вуьйцур ву хьоьга со мила ву. ЛегӀа а ца оьшу хьуна со, хетта а ца оьшу хьуна со. Хьуна улле бо лелаш болу накъосташна вовза хьуна со. Хьайн къамел ларделахь, буьйсанна дӀавуьжуш неӀ дӀа а къовлалахь, буьйсанна муха а муха датар лохьа хьуна неӀаре. Ахь дина долу къамелан жоп дала дезар ду хьан, долуьйтур ду хьоьга.